Secundum mysterium, nuptiae canenses. Et die tertia nuptiae facte sunt in Cana Galilei, et erat mater Iesu ibi. Vocatus est altem, et Iesus, et discipuli eius ad nuptias. Et efficiente vino, dicit mater Iesu areum. Vinum non habent. Et dicit ei Iesus, quid mihi et tibi est, mulier, nondum venit ora mea. Dicit mater eius ministris, quod cumque dixerit vobis, facite. Erant autem ibi lapide intre sexposite, secundum purificationum judeorum, capientes singule metretas binas vel ternas. Dicit eis Iesus, implete idrias aqua, et impleverunt eas usque ad sumum. Et dicit eis Iesus, aurite nunc et ferte acute clino, et tulerunt. Ut autem gustavit acute clinus aquam vinum factam, et non sciebat unde esset, ministri autem sciebant, qui osserant aquam, vocat sponsum acute clinus et dicit ei, omnis homo primum bonum vinum ponit, et cum inebriati fuerint, dunc id quod deterius est. Tu autem servasti bonum vinum usque anuc, hoc fecit initium Signorum Iesus in Cana Galilei, et manifestavit gloriam suam, et credederunt in eum discipuli eius. Post hoc descendit Caphanaum ipse, et mater eius, et fratres eius, et discipuli eius, et ibi manserunt non multis diebus. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nos debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria,
Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri, et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc, et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O boni Iesu, libera nos a peccatis nostris, libera nos ab inibus geene, perduc in paradisum omnes animas praesertum, easque plus misericordia tua indigent.